Seas le chosa leithead ghualainn óna chéile le kettlebell thart chos de chomhair an talamh. Bhain taca as de chroí roimh thosú an cleachtadh. Ardaigh an kettlebell den talamh agus ligdó réamh-luasca dheanamh idir de chosa. Anáil isteach agus tú an réamh-luasca. Tiomáin go láidir de chromáin Ardaigh chun an kettlebell a chomáin suas idir de ghualainn. Na. Big obair go déanamh is. Donna dí deire, ligdó Luascadh arás idir de chosa agus an sin chomhair síos os de chroí mar seo.